Chào anh em nhá. Nói chung là hôm nay không có gì đâu nhỉ. Chào tất cả anh em nhé. Hôm nay không có gì, mình chém gió tí. Chúc anh em một ngày vui vẻ, sức khỏe nhá. Nói chung là mình hôm nay mình không có gì đâu, mình chém gió phát sóng ngắn đi. Anh em thông cảm. Nyob zoo kuv ib tsoom phooj ywg na, hnub no kuv yuav los hais txog rau saum peb tshooj YouTube uas peb ua yom. Kuv hais los qhia txog rau nej hais tias ib yam li lawv sau ntawv tuaj rau nej, nws nyob rau tom tshooj txhaum cai lawm na, mas kuv pom lawv ib txhia lawv ua no clip los yog lawv ua qhia rau sawv daws hais tias kom mus txog tod mas mus muab tso rau lub thoob khib nyiab mus xwb no. Muaj ib txhia lawv kuj hais li tab sis mas kuv hais rau nej tias nej mus txog nej txhob muab tso rau hauv lub thoob khib nyiab ne. Nej mus txog nej tom ntej lub thoob khib nyiab nws muaj ib lub zoo ib yam no na, ib tug zoo nkaus tus vawg na yom. Ces nej mus txog ntawd nej nias tus vawg, los koj mas nws thiaj li tawm rov los na. Tus Hmoob nws ib yam nws sau ntawv tuaj txhaum cai na, nws tsis yog tuaj txhaum cai, lawv YouTube lawv muab tso txhaum cai xwb, nws yeej tuaj zoo, nws tuaj pab txhawb nqa nej zoo tshaj plaws li na. Tab sis mas ib yam nws mus ntau ntau tus YouTube muab tso rau tshooj txhaum cai xwb, yog li no mas nej yuav tsum mus kov rau ntawm qhov ntawd mas thiaj li tawm rov qab los rau tom nej tshooj YouTube. Mas nej, ib yam nej pab daws nws ntawm txoj kev txhaum na yom, ib yam nej pab daws nws ntawm txoj kev txhaum, daws ntawm txoj kev txhaum los na yom. Yog li no ib yam li koj daws lawv tes lawv daws koj, koj daws lawv daws koj li ntawd nws tsis muaj neeg uas txhaum cai ntau ntau. Yog thaum koj txhaum cai ntau lawv tsis muaj neeg daws no, lawv yuav muab koj lub YouTube kaw na. Yog li no mas nej yuav tsum, ib yam koj daws kuv daws koj na, ib pliag me me saum no mas kuv yuav coj nej mus qhia na. Nws zaum ib kuv twb ua ib qho mus qhia nej hais tias cov neeg txhaum cai nyob rau qhov no no lawm, mas ntshe ib yam nws sib tshooj clip, sib tshooj video na yom. Yog li mas kuv tsis qhia ntau lawm, kuv tsuas qhia nej mus txog ntua rau hauv qhov chaw hauv mus daws hauv xwb, ib pliag me me kuv mam coj nej mus daws no mas. Ib zaug no mas kuv tsuas tham li no nej xwb, yog tias cov paub lawm no mas nws cia ib zaug nws cia mus xwb, nws tsis tas mus xauj qhov kuv qhia, nws twb mus tau. Nej mus txog mas nej txhob mus muab tso hauv lub thoob khib nyiab na. Nej muab tso hauv mas ib yam nws txhaum cai lawm, tab nej muab tso hauv mas ib yam nej muab xuav xwb li mas. Nej muab tso thoob khib nyiab xwb mas ib yam nws qhov txhaum cai nws yeej nyob rau txhaum cai na. Yog li mas nej yuav tsum mus daws na, nej yuav tsum daws, nej yuav tsum nias qhov chaw daws mas nws thiaj tawm rov los rau tom nej lub YouTube na, tawm tau rov los tod mas thaum ntawd mas nws twb tsis txhaum cai lawm. Yog li mas nej daws ntau ntau zaug li mas, daws ntau ntau tus mas nej lawv daws nej, nej daws lawv li mas nws tsis mus rau tshooj txhaum cai ntau ntau li mas nej lub YouTube lawv thiaj tsis raug kaw na. Yog nej mus tsis muaj neeg pab daws, sib pab daws mas txhaum cai ntau dhau hwv mas lawv yuav muab tso, lawv yuav muab nej lub YouTube kaw thiab. Yog no mas peb yuav tsum sib pab thiab, koj pab kuv, kuv pab koj thiab. Qhov no yog peb muaj sij hawm YouTube mas yuav tsum sib pab li no. Nws tseem tshuav ntau yam thiab, ntau yam ib yam li nej yog tias nej yuav sau ntawv kev cai sib pab no ces nej sau cov npe ntawv nws zoo ib yam nkaus, nws yuav mus rau tom tshooj tod. Yog li nej yuav tsum sau kom txawv txawv na, mas ib zaug sau txawv ib yam mas nws thiaj tuaj rau tom no. Tab mas yog nej sau tau tuaj rau tod lawm no ces yuav tsum mus xauj, yog tias mus rau tod tiag lawm no ces yuav tsum mus pab daws na, pab muab nws daws tawm los mus na, ib yam daws ntawm txoj kev txhaum los na. Yog li ib yam koj daws kuv ntawm txoj kev txhaum los na mas koj tuaj kuv li los kuv pab daws, kuv tuaj koj li los nws txawm nws mus txhaum li ntawd los kuv mus pab daws li ntawd mas nws thiaj tawm tau rau los na, mas nws thiaj tsis mus rau tshooj txhaum cai na. Ua tsaug ntau ntau rau ib tsoom phooj ywg na, mas kuv coj nej mus na. Ua tsaug ntau sawv daws mus na. Hnub no kuv los qhia txog na, nyob ntawm no na, nyob no cov phooj ywg na, ntawm tshooj no na lawv tias có thể vi phạm gian lận no na, qhov txhaum cai na, lawv 16 leej na, tau 16 leej no, kuv mus daws rau nej saib na. Nej nias ntawm no na. Tes ne mas nej nias ntawm qhov ib yam tus no na, tus V kết ntawm no, nias no na. Đã phê duyệt bình luận no na, no na. Nej nias ntawm qhov no na, nej nias no mas lawv twb tawm tag los na. Nej nias no mas lawv tawm tag los si lawm, lawv tsis nyob rau tom qhov txhaum cai na. Nej nias no mas lawv twb tawm tag los na. Ho nej nias ntawm lub thoob khib nyiab no mas lawv tsis tawm na. Mas nej muab lawv ib yam li nej muab lawv pov tseg rau thooj khib nyiaj, nej tsis quav ntsej lawv na. Lawv tuaj nej los lawv yeej muaj ib lub siab zoo li lawv tuaj pab txhawb nqa nej txhua txhua leej txhua tus, lawv tsis hais tias lawv tuaj los dog dig kom.